Talofa wa tamua la Samoa Entertainment TV mai pia ai si mai alfafonga. Wa amatala vai aso i se tala wha amoi loto wha anoa noa ma le whainga tāmo a inga mamatua ai o tau a inga. Le maliu wha afua se i aio se li tala vau mai savai il wha lavelave mātu ia sa li manatu e stupu. O le wha le tonu lea na alia e mai le fio anga o papa puleia. E pe ono tātou fsilingi a il kom sino mtanga luenga o leo leo mo whale pui pui. Le fionga aua pa au longo i tino Filipo. Na ia sao noa o le li ua maliu. O le kamuta e malanga atu i whau sanga sa fata upolu. E whau le maoto le ainga i papa puleia i savai. Peitai, o le me whai ngā luenga sa ia whao ngā o le pafa. E ili ai leu a mea. Ai mamulua ne ai maa whaina ai vaenga o lona tino. Mama liu ai lava. E mamoli atua i wha mai senga mwha maa whanawhana ngā pulenga lau li tiopolensia. I a inga loto wha vau vau. I tātou tala to e tuli loa. Wa uma o na whai le wha tau ma le wha ai unga. A le vaenga o ta vale awhia le mta ngā luenga o leo leo mo whale pui pui. I le ave ta vale o le ta vale le malo le na whai na mai le amtanga o le vai aso taluai. Na ta ue le fionga le komsina o leo leo mo whale pui pui a wapa au longo i tino Filipo o na uru tātou fsilingia. Na vili atu le ave ta vale le ia te ia le taimina tupu ai le wha le tonu. I le tai ao le asongo fua utua nai. O le fionga le minista lango lango i afpule i whasavalu. Ma ia whaatonu ai loa le vaenga o ta'vale afi. E malanga atu nisi e vaile ta'vale lea. Peitai. Sao atu leo leo ma whaatino le lanto ngāruenga maasani ai. O le fsili le Sene ave ta'vale sa ai. O le whaafeula ina o le paluni pe whaasua availe ai. Ma aipo i aini so i fua na whaina e le ai. Ma aipo i aini nisi ta'vale o afia mai ai le ai. Sa iei fo ile moli mau whapea ile i sawa le alua le ta'vale lea. O tu ai ngā soli tu la fono whapena e pe un sao noa le fionga le komsina. E tutusa lava le va ai iai al tu la fono le tangata na fuai. Mai na ishu ai lava le ticket. Ale ave ta'vale le taimile na. O le sal tupe se lau ta la. Peitai. Na mawal tato whatal noanga ma le fionga le minista lango le ave ta'vale. Le fionga pule i whaasavalu. Ma ia whaamatala ile mena tupu. O le ta'vale le malo sa ia whao ngā ina lea na la vea ia te ia. I le taia o pō le asonga fua le vai aso taluai. E leo se mea na fua ina. Ai o ia na kolosi atu i mōli le maanga whai malifa. Anga i atu le awala lau papau a mea le loto Samasoni e fialu i maangao i le taia o lea e whata i tailo na ofu. Ai o le omo i lungo le awala sa tumu i vai. Na whate ia ai matau mawhai e ta ofi atu le ta'vale. Ai ua tuai. Matau mawhai ia e sefe ia. Ai o loia atu ai le ta'vale le pai au tafa. Sao nol minista lango na tu lol ta'vale ma ia Vili komsina o leo i le taimi lava lea. E longo ia ile mea na tupu. Ma watu ai loa leo o le vaenga po le tu o ta'vale afi. Sao nof pule ai o lana tala i leo e whaatino o la lato ngā luenga. Sa whaiso e ngā leo ma o lato whaamaoni ai o ia le o nā pe whaaswa ama. Ai le isawa fo ila nalu. O le pā nā whaina ia te ia. Wa uma ona ia whai le vaenga iana le pā. O le awha italia ia matue whaale lei. Ai o le ta'vale leo. Le olo tua i nei le ofisa o leo. Mo le mawina i leisa Sene o pi ai. Ma ona fōlinga e mana o mia o na whaia i eise ngā luenga tue whaale leia. O le aso sao ta mālua o lua i Samoa. Le ua taita ia i le fionga le minista lango. Le tō whase wa muli whasi tōma le sao noanga au tū o le wha moe. Tamai Samoa. O lautou whama le whautau tanga. E soana pule. O lautou whama le whautau tanga. E whitara. O lautou whama le whautau tanga. E le whae tu au. O lautou whama le whautau tanga. E alofa. E sa ili le tua. E manu ai Samoa. E le whangaro ina fōi pitu ngā anta awa tina. O le tua nāna ma whau tua le lei tama. Wā le lua rena e tau sofa tas. E manu ai Samoa a tua mō le lumara. O lau whau tua tina. E mapo. Mana mea ai wheka alo Filima. O tama. E toi whaareuina rama le ngāma whaafketele. I loo o tōma manu.
o mawhai ni monu mawina ni nei whamamoe. Ane ngata i lea, o sui o sui o maro, o sui o kono whawai tu maro e lima fuma le tasi Samoa. Ono la o tō lama la msua, i sos kōka lama, māti la e tatou maro. Whawhita i tere, o manuia le atua i o tō sui fua ngā minue. E a vera whatau ngā, e whai mā whionga, tau ma mōni le taitaki o maro, e whionga te mai taipane mia male maro. E ma mōni atuai ma mō ngā roko whamami ana, e mame tele whamana tuina. O le asu whakatoa ta mā Samoa, i ne nei tau sanga, lua o lua lua. So i fua, mai e manui. Walo i ai tama umo le tunuu, ai mai se lava o tama o lo avea masui o nuu, whaapea sui o le malo i nuu. O le sauninga lea lo whai ai le maoto tinam tama i tai le toa salamasina i a pia. Ua whaamanina mai ai le li ofisa o le mtanga alwenga, ina ua tātou fasilingia. O sui nei o nuu ma le malo i le ese esenga, o sui o nuu, le o sui i le upupule nuu, mai nuu ma vae i o la tau whaalupenga. Ai o sui o le malo e fili mai le nuu, e le aini o la tau whaalupenga, ai o lo o i tutonu le tu malo. E tonu ala wha mo le so i lo sila fia. Ia, le polo ia kua ale ofisa o mai e whaakingole, makangofi o le ia so wale, whamnakunga o sao kama. Ia la o mai, ia, mai ei tupol kalame ale ofisa le ala, la makangofa ngaso. O le porkalame o le soe au fiai whaamanuianga mo tama uma o i tū malo palota e 5 i Samoa. O le tau au fianga lava leo le atufa atuai, mani whailonga e peo na vea ai le fionga le office sili, le sunga Dr. Mema mo tusanga ma fofonga o le whaatasinga. A fifio, sui o luu, ma sui o le malo tū muane, au tōua fio mai tūpu mai, o potu o ai. Wau tōku fio mai whaanoi moi iei la whanwhonga i la lafu. A wale pēnga ngā mwhane o fio amamanu o ai. A fio tōku fio mai whaanulunga a ni mata mai tai o whaanulunga o mata ruenga le malo o whaalapo tūma tūmoti. O tātou pa ana na sui o malo mai whafu. Samoa e o potu. A fio mai a se su mai. Sabia mai. Peo na whaakaere atu luku le nei, i le atua sisi ese, o manaki wai, e tonu, no mata rofi, tātou au matania i le atua. Ai o le pepa ma le fionga le whaipule maulolo tā vita amosa, o se kone sula whaapitoa, le isi fo i lea vaenga o le aso. O sa umalawa e pāti pati ai, le aso whaapitoa o ta maole nei tau sanga lua o lua. Ai nisi o tala wa taunua i Samoa, stamaita i volunteer mai Australia Jennifer Raja. O i o le epidemiologist and public health specialist, e poto whaapitoa le suesueina, ma fuanga o wha mai pipisi ma awala e pui ai, mai ei fo ilona to mai whaapitoa me tau soifua maloloina lau tele. O le anga lua e Jennifer Raja le mtanga ruenga le soifua maloloina, i le vaenga o suinga o le tau mo me tau soifua. O le tangata volunteer mua le almalo Australia i Samoa, talona tapunia tua oi, ona o le COVID lua o lua o, mai o le anga lue vavala lata mo le sunga Victoria Jeremia Faasili, o le ofisa sini o le vaenga o le Climate Change and Health, suinga o le tau mo me tau le soifua, le mtanga renga le soifua maloloina. I langulango ai le tua soesuenga, i suinga o le tau mo mta upu tau le soifua, ma fausia mai aini por kalame talia tua i afianga o soifua. Ta ualte mai ta ilea, ile ta ua o lana nofo ai mga lue i Samoa, wa ia mawai si fo i mea fau mai au whai ngā renga, ta alsia i aiso na o ngā motanga ta Samoa, ai maiso le talia tu ilu i tau o swinga o le tau ma afianga i soifua. Lau Samoa Entertainment TV ma se wha o pōponga, i le aso atai au le aloko le tua ai wha soifua ia.